Jar loge jinghaniyan hadebar sogon degilung. Jar loge suge duge jinghani hade jebar, tare somaj dibar sogon degilung. Accha, mor bhulan hi hona? Mor ei norom norom monan loi hitte edok hara elor? Asole hosto oi do moro. Hitte sikke goroj hona? Sotti do mui tore buja no pange. Bar bar hitte obohela goroj? Hosto oi do bujan. Moru do mon age, hitte sikke goroj? Tui hitte no bujoj? Hongotte noi na? Mui tore no sang mo jibonot. Accha, tui more no saj. Hitte more mije sobon de ele? Hitte mo life-ot ele? Hobor pai tor sritiyani more bo monot age. Jokkene tui polle polle more sok majjoj, se hoite mui tore guji luyong mo jibonot. Mor jinghaniyanot morok majok mui bana tore sang. Hitte ele mo life-ot judi ikke guri pele jebe? Asole thejele do paroj. Please, tui mo life-ot theja. Mui tore ar ebar no sange bo. Mui bana tore hoj pange. Hitte no bujoj, hitte edok obohela goroj? Asole hub mono duk lage. Mo life-ano borbad oi jedon. Te no paribe hobor pai, sette sikke gorle. Totte sob somoi redot jaginei tore SMS gocchong, tore reply dong, sob somoi care dong. Na totte porasona oye thik moto, na totte bhat hana oye thik moto. Hitte siyani ui hobor paj, karon mui tore hoj pang. Te no paribi, hitte mo life-an borbad nejei dili. Please, thei jana mo life-ot. No themme, no themme, mui no themme arekka. Bejal no guri jar. Icche hotte tor loi mor break up mane break up. Na tui more SMS dibi, na mui tore SMS dim. Icche hoite SMS-o no dibi ar, hissu no dibi ar. So, gom tej. Please, Roshan, bujibar sana. Tore sara mui ekdino gom no them. Mor hojpanagan totte hottoman hobor paj. Ei pittimi bugot agachan jettoman gurinei dangor, jettoman gurinei mabibar sele mabi no pare. Tuiyo mo hojpanagan mabi no paribi. Mo hojpanagano totte se agachano soman. Ette no bujoj? Roshan, please, please no jenna. Thei ja.